o tau tala tis pa ia i se au, o se au fa elia, o se au o se filinga, o se au o le toi tula. Falo na foi positiva. E tala ina fune nei tala le nei o malo. Le atu la uma e fai mo mau no kuma. No o mai ai lea o le ngata anga. Yesu ya oli oli o to atase e to ya fio ma Yesu e a fio mai e to ya fio ma Yesu wa itunu ole wailai e toia fio ma Yesu watu putele ole poto e toia fio ma Yesu e a fio mai e toia fio ma Yesu. Ola tātou te talo. Lo mātou te mai o le langi. A o ta vili atu le nei pane tai lona toi tula. Ue au mai o le toi fe au muni muli lunga o le whunga ele. E whai mo moli mau le whanau tangata. Ina ia tāpena ai lunu mo le aso e te fio mai ai. Mātou wole atu le anga saia fio mai le nei pō. Talaina le lātou whafufonga ma le mātou whalongo. Pai mai lau una vai nā se fuefu le ele. Alofa whātu ina i lau tumu atu toa. Ina ia manino lau upu. Ma oi whalita ele o loto ma whina ngalo. Lo lava suafa Yesu a ole mara o toi nei. Amen. O le autua la tātung taupu ne fiafi. O le Meleniuma. Po le afe Tausaga o le Filemu. Ina ua o mai fai unga o le sinturi na tenei. I New Zealand sa launga ina le ea e kare sia taitas. SAMOA wa tātou la atu i le sinturi muri. E ta ua o le senturi o le Filemu. O le ale toi ai ni whalwe lave. Ai o le ai le Filemu i lungo le laulangi. O launga le ea mo whai atu SAMOA. A ue te whalongo is Filemu. O tātou la atu i le Meleniuma sili na matautia. O le a whaamuta ai le talaanga o le nei pāneta. Ina ua pāpā whale te tele i New York. Le lua fes fultas
E le ito e ngā ioi, pe ito e whaloina se leo setas, se afe tausanga os Filemu. A le ale Filemu le tau tala i entus pa ia. Le ale me tau le Meleniuma. Whafonga il pone o la tātou mai mo i rai, il me tupu, il aso e fioma ia Yesu, ma le Millennium i ona tanatu. Palinga e luas fulva mo mua na ulofo ile angelu alui fo le langi. O ia te ia le ki o le toe le ngata. O ilona lima foi le mai ua mea tele. O tau tala valo anga i upfatusa. O le apu e satani. Ma lafo ile me ta o le toe le ngata. E ia le ki lo na lima e te tala ile mai ua mea tele. Fatusa o le saisaina o satani. Fa upe lua. O pue fo e ia le tarako le ngata tuai. O le tia Apollo. Lea ma satani. O ia fusi fo ia te ia. I tausanga e afe. E hale winga o ia upu. O upu le valo anga o fatusa. O lona winga. I le afe tausanga. O le a sai tia satani. Fatusa le mai ua mea. Mo le afe tausanga. Whaftai le atua. O le a mapul fongai le ele. O le a sai tia satani. Ma le mawhaina toi whase seis tangata. Mo le afe tausanga. Whaupe tolu o le whalinga whafonga. Wa ia lafo fo ia te ia i le toe le ngata. Wa puponi a te ia matuina. Le wha mau whailonga i lunga. Ina ia le toi whase ina e ia onu. Se ia atoa ia tausanga e afe. Le ale winga o le mea o le toe le ngata. O le a lafo ia i satani. Whai mai whaupe tolu a mawae fo ia. E te tau ona te talaina o ia ina yaso. Le ane mea e tau o le toe le ngata. I le tuspa ia e leri e tau o le apusos. O le toe le ngata e sau mai lupu e leni o le apusos. Le ane winga o le upu. O le apuso, o le apusos, o le FAILAUGA o lupu e leni o le apusos. Le sa wailu Britania o le apis. Whafonga e whangaina le tuspa ia o le upu. Palinga e luas fulva mua o le apusos i le ngana e leni ai taua o le toe le ngata i SAMOA. A le upu fuelna o lo whangaina le kenese mua fa upu e lua. Apusos sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. E ali mai le taimi whaiu o le ato e fo il paneta nei le tūlanga na iai a o le i fo ina e le atua. O le ale mea e taua o le Meleniuma. O le Meleniuma, o le afe tausanga, e tau o le Meleniuma. I sau upulatina e lua o le mile, o le afe tausanga, ma le anam, o le tausanga. E leo taua se Meleniuma le tispaia, a tau le afe tausanga, po o le Meleniuma, i le ngana latina e sau e upuia e lua. A tau talala le tispaia i le afe tausanga, o lai tau tala i le mele tau o le Meleniuma. O le sili le fiafi nei, o afe a matai, a o afe fo ia umai le afe tausanga lea, o ame tutupu le amatanga ma le ngataanga, ma le valea. A fonga il momual te Salonia fafa upe sugono, a wae fe ifo mai le langi le li lava ma le alanga, ma le leo le angil sili ma le pua le atua, e mua foio na toi tutu mai, o e waoti o ia kiriso. Le aso e fioma ia Yesu o le afto alanga i tunga mau ai toi tutu mai e woti. Le so e whalongo le oti al tangal whai mai walu langi, walu pulkako lio, walu i fea. Al upol tspaiyo le aso le fioma ia Yesu o le afto alanga i tunga mau. Tunga mau uma e le ai. Palinga luas fulfa upo e lima. Au e to toe o e woti. E le i toe ola i la tou se ia atoa ia tausanga e afe. Nuinga e fio mai Yesu, toe tutu le si vaenga lea whaaleina, a o e to toe, o e whaasaleina, e moe lo loa i pea, mo le si afe tausanga. Palinga luas fulfa upe fitu. Pe a tofo ia tausanga e afe, ona te talaina ai leo satani, ai le mea na pui nai o ia. Foi mai lo tuspa ia o le unga lea
o Satani ma le mea tau o le toe tū lona lua. O le toe tū lona lua e toe tutu mai ai la taulana mo moi tunga mau le fio mai o Yesu ua le whaolaina. A whe Tausaga whātua atu tū mai i le whaasala. Whafonga ia Yesu ai whamatala toe tū i e lua. Ba i lafi Tausaga. Aua tau te ofo i le nei mea. Ioane 5:8. Ua e o mai le aso e whaalongo ai lona leo i lātou uma. Tangata uma i toe tū mai. Ua i tūnga mau ma lātou o mai ai. O e nā mio le lei e toe tū i le ola. Le aso e fio mai ai Yesu. A o e nā mio le anga e toi tū il whaasala i le umalea o le awhe Tausaga. Tātou mai mo mai le nei po le Meleniuma e amataina i le wai toi tū o le aupa ia o e o le awhaalaina i le toi fio mai Yesu a e whaiu le toi tū o i lātou ua le whaalaina i le unga o le awhe Tausaga. Lua toi tū i tispa ia le anwhi talai toi tū i le ola lātou uma na talia le tala le leia Yesu Keriso. Le atu lai le aso e fioma ia Yesu. Mai lātou na le talia. E toi tutu lātou i le whaasala i le unga o le awhe Tausaga. Te whafonga mo moal te Salonia whaas furono. A wae fio ifo mai le langi le li lava, ma le alanga, ma le pū a le atua. E mua foi ona toi tutu mai o e ua oti o ia Keriso. Samoa ele o iloa ne ingon tātou lotu. Pau almea e loa i te pē te toi tū, pe te le toi tū. Na e talieina Yesu Keriso e vea mo whaola. Na e usitai i le upu a le atua. E tau i le tispa ia o le upu moni, po o le mea moni. Me mumbua o le ato i tutu mai o e ua oti o ia Keriso. Se aso winga ese le aso. Samo le aso lefta ai loa ai. Le valeo meana e whaamua i lo o langa. Val mafu anga le aoti ai e whaavavau. Le fio mai o Yesu e toi tu i lato umalava. O e na oti o tu inatu o lato wola i a Yesu. Ma lato talia Keriso i o lato o langa. Ma whaamaunia i lo lato stai i le upu o Yesu. Au e to toe o e uoti, palinga lua sfulfa pue lima, e le tutu uma tātou, whalaina i lātou e fio maisu o e na oti o ia Keriso. Au le si vahanga lai mo moe pea, e le toe ola i lātou se ia atoa ia Tausaga afe. Si sira mai le ata whaavave o le Millennium lea, po le meo le atupu. O le toe tūmu mo mai o Keriso, le aso le fio mai a Yesu, balanga tunga mau e uoti o ileli. Lona lua o e tutoe uoti e momoe pea mo lisi afe Tausaga. Bahanga lalea e ola, la tau ie whaaleina, whai mai e liua i tātou e peo le emo le mata il tusia mo moal korinito mtau pesulima. E liua tātou olo ola i a Keriso, wha e si tia le upa ia, malona lima, e whano le aua mio le anga. A umala le awhe Tausaga, na te talaina leo Satani, o le whātusa o le pānetal nei, o lea na whano uma tangata mio le anga, e le ito tu, o si tia le au paia le langi, o tu ufua le pāneta. Ai no uma le awhe Tausaga, o tu mai i la tau iele i whaaleina le fio mai o Yesu. Pai mai lo tuspaia, o te tala Satani, o tu iei tangata e watu Satani e whaase. Tau vana lea o le toe tu o e a mio le anga, toe tu o e whaasala. Lona tolu o le alwifo le ai paia, lona wha o le whaase muli a Satani, lona lima o le lawina o i unga. O le ata whaavave lea o le amatanga ma le ngataanga, o le vao le awhe Tausaga lea, o si itia le au paia le langi, o tuina atia il whamsinonga i unga, o no fotupu le au paia whatasi ma Yesu. A le langi o tu fua ma ngao ngao, o na o Satani, ma au al polioli. Watu le spito la lo langi, tau le spito la lo langi, o le aise tanganta ola e tu e whase iai.
ua feoti uma le au amio le anga. Le hafe tausaga la le al Filemu. E le al Filemu ua le ili taua ma le misa. A ua le ai se tangata o toe soifua i le o langa le nei. Ma le lalangi le nei. Si tia le au paia le langi. Whano le au amio le anga. A ua tu nei na o satani ma ana au. O lona tolu o me tupu i le fio mai o Yesu. E liua i tātou o lo ola. Ia Keriso. Fauta mo mual kirkoinito su lima sultas. Wa mai o tauati au tole me lilo. Ele mo moe i tātou uma. Aya. E liua i tātou uma. Liua fa fea. Mo mual kirkoinito su lima sulua. E fa fua se i lava o le emol mata. Ea. Pe aidia le pu fa uma wa aidia lava. E pu le angel sili le ili la so i fio maisu. E toi tutu mai e uoti ma le ola pea e li iua foi i tātou. O lona winga fio mai Yesu, o i lātou e whaaleina, lia e ola i whangalele, la li iua e peo le emol mata, tangata matua o toi talavou. Le ale te toi inga tino, Filipia tolu fa pelu fultasi, mai o lena te suia o tātou tino nga vale, i lona tino mata ngofie, tino lento e tu mai Yesu. Ai le ngata i lea, o i la tau e na oti o i le li, o le atu e tutu i le aso, lona whao me tupu pe afio mai Yesu, o mai esi tia le au paia. E le so tātou nu moni nei, whafonga i le Tesalonia, mo mua le Tesalonia whaalo na whapsufitu. O na whafua sei lea, o na veina o tātou o e ola matatoe, whaatasi mai la tau ia na langa mai tunga mau, i ao. Ina ia whitaia i maleli i lwani monimo. Ona tātou whaatasi pēr lava lea maleli. Samoa whafonga i le lofa o le tua. Wa mai ai, wa toi a apa mai ai Yesu. E au mai le tala le lei mulmuli. Whai mai e whai mamoli mau ia te oe. Ao le i o le aso e fio mai ai Yesu. Ina ia e taliaina. E whaoleina ai oe malu ainga. Si le fie le tue o le taimi whaiu, o lotu satani, ma lau mai mea whapau pau te tonu o le kalesia kerisiano. Ai ele tala le leimul mule lo whatusa le malaki e toi sau e lia. A le io le naso tele o Iova e sili lona mantautia. O le au whaelia, au tu sao. Mea natu whalonga mai pota i tasi le au alu atu. E le se alo le au. Le ola po le oti. Ai sea. Le anga le fe'au se lotu, e le se fe'au tangata, o le fe'au na balo ia, e tā pēna i whanau o tangata, a e le taliaina o le mena i wao oe ma le atua, a e le suia le fe'au, e le watu al fe'au, o lona lima, e whano le au amia le anga. La tau e fio mai Yesu, le au whalong tā le whawasenga le Tesalonia, pai mai e lua, o e le iloa le atua, mai le ana i le tala le leia lo tātua li o Yesu Keriso. Pa fonga e whamtalanga altus pa ia, mo molte Salonia ma tau mo mufa upe fitu. E ia te o tofo o e poponga ina, o le mapu sangfa atasi ma matou, pe a whaalia le li o Yesu, le aso le firma Yesu mai le langi, whaatasi ma angelu o lona malosi, angelu le mwhaitaulia o le a firma mai Yesu, i le aso matautia. Whalongo i ona pōneta la e fio whalilo lilo. Secret rapture. Lei se me whapena al tus pa ia. Fio mai Yesu ma le pū, ma le alanga le angel sili. Se aso matautia le aso. Mo mua le Tesalonia mo mofa upe valu. Le ngata i le fio mai ma le alanga. Ai fio mai i le afi mo mu. Na te taui masui. Ie wale iloa le atua. Le vaenga lele o le tele solo atoa le pō ma le ao e le kea pe iese atua. Ai la bea ai ma le vaenga lona lua o la tau na le ana i le tala le lei muli le te whalongo mai nei ai. Na la tau le taliaina, na pele il tangata lana lotu, pele ona tō finga, pele lona ainga. Saua Yesu e pe o le afi mo. Sile testangata i tasi po Willie, le ane me tupu, pau tau sial sa pati ana nai fale. Ai ao le sano walu le lotu,
langa o le mātou ainga tasi ale lotu. O whai atu ia mafua o lo pala ai. Ai sea, e le avei le langin tangata pala ai. Mai o e loto vai, e whai mo latu tofi le lepa e mu le afi. Tangata wa wala wina ele atua ele toi tu la. O tangata ele iloa fefe i se mea. La tau te usita i le atua. Tosa pe o ti ai. Wa wei loa le aso e fio mai ai Yesu. E fio mai ma le afi mumu e whano ai. A fonga e whetala inga Yesu. Tala ina foi le nei tala le lei o le maloi le atu lau uma. E whai ma moli maunu uma. Pe e te talia, pe e te le talia. O le pisinisi na oe. Al pisinisi e le atua. E ma whai o na whai atu na e whaalongo i ai. Na e whaalongo i ai. Na e iai ma e whaalongo. I le toi whi au muli e le atua. A le yo o mai le ngā taanga. Sisila le tusi o whaalinga ma le whi au muli. Whi au angelu tolu. Whi au muli lea. O na muli atu ai le i a te ila uolon tolu angelu whape atu. Ai se tasi e ifo le manwhi ai. O ai le manwhi ai. A le anau tau whalonga e le pule roma pope na mai ai le asa. I te tonu o le lotu kirisiano. Malona whatangata o lotu protestano umai usitai ai. I le aso sa le pope. Matalia le whailonga i lona mua aulu po lona 5 tau. Mai le atua i e manatua le sapati. E manatua i whea i lo mua aulu o le aso fitu. O le sapati ai ova lo utua. Whai mai le Roma pope le ai. Ia e manatua la ua sa. E te whapa ia ina. E le o le atua fo le langi. Whatonu o e te malolo le aso e tasi fitu aso. A le kalesia katolika na utou wa ai. I tau tinonga. Whai mai le upu al tispaia. O le tangata e ifo il manwhi ai malona whatangata. Ma talia le whailonga o le asai luna mua ulu. E inu na vaia le waina le to asa o le atua. Le aso e fifiloi le to asa ma le alofa tu noa. A o le aso lea, le alilingi e le suia le ipolon to asa. Upo ngā tia fo i le afi mal te ioi lumo le awange lupa ia. Ma lumo le tamai mamoe. SAMOA whafonga. O lo ia il whanau le atua i lot pope. La ia il whanau le atua il metisi, la mosa, le eoti, le mamona. La ia il whanau le atua o tangata e alo lofa i le atua. Ano ua pau al malama la iai. Poi mai le atua na wha pale le atua, ngā ruenga sufitol sutas, na wha pale le atua i ona Paul Valea. A o mai nei, i ona po neu whetalai mai, i o tangata umai salamo. Ai sea, whaatua le atua le aso e whamasino i nai le lalangi. Mafu anai le atua i wheal whai le venga le wheau. Langa o lo soifua, ma lo wola, ma lo toulua, ma lo whanau. E whaalangolango i le upu le atua. E le whaalangolango i se lotu. Whalinga e ono whaupe sulfaa. Le aso e fio mai ai su whaafonga il mea tupu paneta. Wa mawai atu foi le langi e peo se tusi wa tatia. O maunga motu uma foi wa ave seina i mea sai ai. No whanau sta mai motu e ngoi atu tuila. O se uma o te latu mauva ai. I atu tuila mo na maunga. E whai mele tu spai o le aso e fio mei sua le a ngoto. Motu uma, savai, upolu. Ngoto il moana sau. E ave sea i mea sai ai. Te le fia vai e fe sulua i si o watu no. Fe sulua i solo e fiola. Ai se a talua i no pala ai ave le fe au. No filifili le ape o te oti ai. E le alo le venga le fe au lo watu no. Ina ia whaulaina i la tau ma la tau whanau. I le aso tele fia mai ai Yesu. Palinga e ono whaupa sulima, o tupu foi o le lalangi, mali sili mai o tamau ainga, ma tai, o au tai to afe, ma e o malolosi, ma polonga uma, a toa ma tama ale ele uma, wa latou la lafi i ana ma papa, o maunga, pa fonga ile alanga ile aso falinga e ono suono, wa latou fai atu foi maunga papa, ma fuli mai a te i mātou,
Ma tanu mai mātou, ai le silafanga a le tie le no fali, le fio mai o Yesu e pe o le afu mumu, o le mawhai el tangata sala na ba ai, sulu le maunga, sei pa mai maunga, e ufi tia ai. Tele tamali i o le atunu o le asulu ai le aso. Tele li i mawhai pule o le atunu sa whalangolango i ai le ola. To tele le atunu sa tali tonu i ala tau whaifi au ma la tau lotu. A le aso lea, whaato ai malama ai, e le i maliuse lotu mo oe, na o Yesu Keriso. O le aso lea whaato ai malama ai, e le se lotu e mawhaina la vea i ate oe, na o Yesu Keriso. Palinga e ono suno fitu, a wa o mai le aso tele o lona to sa, o ai foi sena te mawhai o na tuatu. Pauta se whamatala i tusi o whalenga, le hata matautia o le fio mai o Yesu, le talai nei e lotu e fio whalililo, le se meo iai o te pole, te iau e nimo, te whai nimo. O lona winga whai te ave valele, ai whaole, te iau e nimo ai tia iai le valele. Ma ora tangata, e le ni me whapena, le fio mai o Yesu, e fio mai ma le alanga, ma le leona angil sili, ma le pu o le atua, ma au o le langi, le lalulangi e luluina, motu e ngongoto le sami, le aise me whai na tuatu, palinga e suluiva u whamatala i tuspa ia, le aso e fio mai a Yesu. Palinga e suluiva sultasi na ulo atu langi wawanoa whauta o solfanua sina. O le titi e foi wa iai ngoa, o le whamaoni ma le moni, na te whamasinoina, o le whamaoni ma le moni o le amia tunu foi, na te whamasino ai, ma taua le taua, le taua ma amaketo, taua le taua amaketo, whalinga sulua sulfitu, Saul tarako e tau mai o to toe o le whanau o le fine, e le to e tau sa tani ma se fine o ta fea, ai tau mai o to toe o le whanau, o e tausi polo inga le atua, mai ai la tau le mau ia Yesu, pau sul wha whalinga, o au foi o le langi o mulmuliati a te ia i lunga o solfanua sina, o ofu i la tau li eva vai sina ma le mamā, palinga suli fa sulima wa luatu foi le pelu ma ai na ilona fonga na ia tai ai e ono e pule foi ia la to ile to o mea le atal ma to tio le fio ma Yesu bale mana fa u pe suma lima wa luatu foi le pelu tele pelu ma ai lona fonga le wingo le o lana fitalainga o lana alanga o le a whano ai tangata, pe e whasi el pelu. Na ia tei ai e onu, pule o ia la tau le tō o mea. Whaupa sulima pia whawhonga. E soli fo e ia le soli ngā vine o le toa sama mawha o le atua, e ona le malosi umalawa. Whatu saina le toto o le whanau o tangata i le soli ngā vine. Le a tafe i lungo o le whangai le ele. Ele se tasi na te auina. O suluono wa ia te ia foi le swafa. O tu sielo na ofu malona vai. O le tupu ma le li o li. O mai le fiomo mai na fio mai fal povi o le pepe. Ale a fio mai ma le mana. Tele o le tupu ma le li o li. O ia o le atua. Le alo o le atua e to tasi falina suluiva suluono. Na ulo fol tasi angelu. O lele, o tūle la, o langa o ia ma leo tele u whape atu I manu uma, e whelelei tau loto e inga o le langi, o mai ai nā tō whapoto hane, I le whainga ai a le atua sili. Le so, o lo whai tātou whainga ai tino manu. A o le aso lea, o le a whai le ainga manu I o tātou tino I la tau e le whaleina, si sile le whapsulvalu. Ina ia o tau a ai, tau tala I manu, o mai ia o tau ai tino tupu, ma tino tai o au tai to afe, ma tino tangata malolosi, tino solfanua mai wa te ai. Wa whanau whanau tangata, wa umal fia whamawalunga, wa umal fia poto,
Aua solo ma le whanau e whiaola, aua le aise mapusanga, wa uma le teimi le atua. Ma tino tangata uma, o e sa lotu atoa mai polonga, tangata anu atoa mali. Samoa se aso ma tautia le aso. Mena wa uma iai le whiau e tā pena ai tātou. Pauane o le avanoa wa e maua am whaina e tali le tua, am whaina e manava. Ma fuanga i pōta i tasi, tinatu le avanoa e te tū ai mo le tua. Ai se ai tele lope ala tu so al ta vale o ti fafo. Au tu atu lo wola i le tua. Inga e suriva sulvalu ma tino tangata umo e sa loto polonga. Yeremia e lusu lima. O saune il tusi o whalinga le ata, le fio Yesu mai le langi. Au tu e mei mai le ata i lalo nei le lalo langi. Le hale me tupu i lalo nei. Whafonga le tusi o Yeremia, tusi o profeta. Lo whapea on fitala mai ovo au. Whau te alu atu le malai e a fua le tasinu e o atu le tasinu. E tupu mai le whatele mai tulu ingon lalo langi. Sau ale oti mai Australia, New Zealand, Samoa e tau i Amerika. E sau i Amerika, Afrika, Europa, le lalolangi atoa. Tai a Iova ma le fasi a Iova i le aso. E peo se a whae angi mai, le alu o le tangatoti. Whafonga, peupe so ai. O le fasi a Iova i le aso. E a fua mai le tasi pito lalolangi, e o atu le tasi pito lalolangi. E le aini e te whaitain tui ai lātou, e le au fia i lātou, e le tanubia fo i lātou, e le mawhaina tanu, le a fola i lunga le whonga e le whanau tangata, o e na leo SISDAC i le tala le leia Yesu Kiriso. Samoa, o le whiau le te whaalongo i ai, o le whiau o le tala le lei muli a Yesu, fai ma mori mau ia te oe. Tau te silfia o taamilo ia tunu ese alalangi. Australia, New Zealand, Hawaii, Amerika. So se mea o te alu ia e launga le whiau, e a matalona launga le whiau, pisi lotu. Fai ala tau sauninga, fai ala tau proklama. Aisea, e le mana o satani, e sause si e whaalongo le toe whiau muli a le atua. Walu sauninga, tele tangatas fitulai whaaseina le swinga o kalena. E le mana o satani e whaalongo, whaosolo misiona whaalava. E umato e fo ilea. Tasi alme mana o satani, po le ale ingola u lotu, ia e oti, ia e whano malo ainga. Whaangalea o lotu, tele o teimi, tō sina tuai oe. E te leu si tai ai i le upua le atua. Pai mai le upua le tusio Yeremia, e fai i la tau maota-ota. E fai i la tau maota-ota, i lunga o le lau le ele, wa pei o le la pisi e fola i fafo, le tangatoti. Pea no fai atua uma taimi o le wha mahu lunga. Au o le taimi wa tali le atua, ma fasi le atua i la tau, na whaalong tae le tala lei. Willie alame i tupu i leo mamoe, ma whai whiau e kalesia, whafonga. O tau leo mamoe, lima tol wha, Yeremia. O tau leo mamoe, o tau yo maalalanga. O tau tai o le lafu. Whaoso tau sauninga, poloka ai tangata awane i whaalongo le whiau. Iau tau ta fili lefu. Wa wo ia te o tau aso e whasia, ma whaatape pe nai o tau, e pā u o tau e pe o le ipu mātango fie. Oi lai tau tala iai, o leo ma moe o e kalesia. Sulu solo le kalesia, sulu foi malatou ia. E le maua, e leo ma moe se mea e sola ia i le naso. E le sao foi tai o lafu. Ma fuana fa mai sun ma te fitu fultas ele sao malo langi fa mai ata le ie na lena te fai al finangalo lo tama langa tu le tanga fa mai to tele la tu fai atu le aso le io ma to nei na perfetane lo perfetane sa lu pu millennial prophetei
Mātou nei na lau ngai na atu lo suafa. Suafa o Iesu. Oi, o whai whiau. O mātou nei na whamalolo mai, na whai vāvenga, na tutuli te moni. Mai talia Iesu, e nao e se ia o tau ia tau, o tau o e whai a mio leanga. Lea mio leanga. E alanga Iesu, ai le fiau stai le upo Iesu. Whaingo Iesu o tangata mio leanga. Po le whai lotu po ai, ai alanga tau al meo Iesu. O e te pole ana tu la fono o le toe au ngā, mo mole o ane lua whapue wha, o se whapea o loa o ia, ai le tausi ana polo inga, o le pepelo lava ia, e le o i te tonu ia te ia le upumoni. Sila il me tupu le fio mai o Iesu. Toe te tu mai o e woti o ia kiriso, o e to toe woti o mo e pea mo le si afe tausanga, pea umale afe tausanga, o lona tolu e liua i tātou o ola ia kiriso, mai e peo le emol mata, e si tia le au paia, wheiloa i mai Iesu, ai whano le aua mi o le anga, o nā lea, o na fuli le o le pāneta nei, i le mehe tau le apuso, wa tu ufua le lalolangi, ma ua ngao. Tau tusi o whalinga o le toe le ngata. Le upu leo lo whangaina le kinese, saso ona nunu le lalolangi ma ua ngao. Si tia le upa ia le la, whano la ua hamio le anga, au tu uneina o satani mana au. Si sile le Yeremia 5:5. Na o vai atu whauta i lei se tangata. Wa lele es foi manu whele lei uma. Na o vai atu le nou whapere sul tolu. Whauta o tu fua ma le ngao. Na o vai atu le langi. Wa le hei foi se mana malama. Whapere sul wha. Na o vai atu le atu maunga. Whauta foi wa lulu ina. Wa whanga te teina foi o maunga uma. Wa inga le al profeta i lunga le lau whanua. Ma le mea o i lalolangi, o pelu suono, na o vai atu whauta, o le whanua sa la Filemu, o vea ma bao la fua. Na o lulule ma fia i lalo i Christchurch, ma vai nei Tausaga o toe latu e asi, e kalesia o lo iai. A latu o mea na iai fale ma ai, a ua ola i la au, ma tutupu ai. O peio se bao la fua. Fa pena le ata o planeta maana a ai matango fie. O le afulis sia i le aso i lumo i ova. Ma le toa sama tau tia. Silsila. Wa tu fua nei laulangi. Wa nao satani maana au le laulangi. Wa sai tia satani. Ma lafo i le toe le ngata. O upu i altus pa ia e whamatalai. Le planeta le nei wa tu fua. A loka o il falpui. Ai tu oi se sele. Ta milo tu ai lisi tu al potu to e sauna o oe. Ta milo ia ula i meses. Fa pena satani le Tausaga. Na o ia mana au ta milo mai nei ula i ses. Ta milo i Amerika. Fa ta milo ai le lalolangi. O tu fua wa na o satani mana au. Ta ule mea o le apuso. Pol tu langa wo fo i ai paneta. Palinga i luas fulfa mua. Na uloa foi le angelu, wa lui foi le langi wa ia te le ki o le toe le ngata, le paneta nei. Wa ilona lima foi le mai au me tele, fa tuso le asai sai satani, po ua no foi na o satani i le paneta nei. Wa ilona lima le mai wa tele o fa tusa, wa sai tia satani, wa le mfainto i lele sei si lalolangi, pe lele atu sei si mea, wa na tamiro ai le paneta nei. Wale sisi me te ali ai fa puelua fa linga luas fulu pu e fo e ia le tarako o le ngata tuai o te apolo le am satani wa ia fusi fo ia te ia i Tausaga e afe wale mfaina maulu palpala wale mfaina lele ese mal paneta a ua milo ai ai le lange nei ele ese me ali ai fa tolu ia lafo fo ia te ia le toe le ngata wa pupuni fo ia te ia ma tu ina tu le fa mau failonga iona lunga ina ia le toe fa se e ia onu se ia atoa ia Tausaga e afe
tautala le tuspai whaatusa e whaamatala mai ai le mea o le atupu. O pe tolu ama vai fo ia e te tau ana te talaina o ia inai aso. Le winga le te tala lea o le ato i tu mai e woti na iai leo tangata e toe watu e whai i elana whaase. Ai sea e whaasala inai mo le afe tausanga. Ai sea e le whaasala i sa tani i le miliona tausanga. Pe se fulu afe tausanga. Pe fitu afe tausanga. Ai sea e afe tausanga ai e whaasala i sa tani. Sisila tātou. A ole i wha umatia sa tani e wha vau. O wha malo sia sa tani e le tua. Nā te toe tausia o masa pati. Na ia solia i le ono afe tausanga o le ansala. Sila fo. Tolu se lau ono lima aso. Ma le ono i tu la po le kuata aso. I le tausanga e tas. Lona lua. E limas fulua te si male tasi fitu valu lima fitu. Limas fulua vai aso le tausanga. Mana i tu la. Sapati i le tausanga. Tolu. Faatele la le lima fulua vai aso le o le tausanga. Ma po sapati le tausanga e tasi. I le ono afe tausanga o le angasala. Ona maua lea. O le tolu tasi tolu wafe. Ma le fitu tasi sapati. Te si ma le fa tolu. Sapati na solia e satani. Ma fa se ser fa na tangata. Ia soli sapati o le atua. Tolu tasi tolu. O fitu tasi. Te si ma le fitu tolu. Sapati le ono afe tausanga. Na soli e satani. Fa. Ele Meleniuma e sei tia satani tausanga e afe. Ule ai foi se ang sala. U Filemu malolole lele tausanga e afe. Lima. Ile Meleniuma e limas fululua sapati tausanga. Faatele ile afe tausanga. Ona e maua lea. O le limas fululua afe se lau fitu valu te simale. Lima fitu. Aso sapati itu tonu o le afe tausanga po le Meleniuma. Ono. Le Meleniuma e tolu se lau ono lima. Lua se lau limas fulu. Aso ile tausanga. Tolu se lau ono lima le kuata aso le tausanga. Faatele ile afe tausanga. Na e maua leo tolu se lau ono lima afe. Lua se lau limas fulu aso. Olona fitu. Ato ese la le afai o sapati aso fitu. Mai le afai o aso ile afe tausanga. Tolu se lau ono lima. Lua se lau limas fulu. To ese ai o sapati ile afe tausanga le na. Se lau limas fululua. Se lau fitu valu lima lua. Ona e maua lea. O sapati i le ono afe tausanga o le angasala. Tolu se lau tolu afe. Ma le fitu tasi o aso tesi ma le fa tolu. O le tali tolu tasi tolu afe. Fitu tasi tesi ma le fa tolu. Sapati aso fitu i le ono afe tausanga o le angasala. O lona winga e le fa umatia ina e le atua satani. Se ia uma ona ia toe tausia uma lava sapati aso fitu na ia solia i le ono afe tausanga o le angasala. A whawha mai la. E le ngata i a satani. A i lato uma na solia le whailonga le atua. O le aso sunuina ma whaumatia i le aso. Whamalo sia le atua satani. Na te tausia uma sapati na ia solia. I le ono afe tausanga o le angasala. Tolu tasi tolu ofi tasi tasi malfa tolu sapati. Na soli e satani. I le ono afe o tausanga. O le angasala. Palinga luas fulfa upe faa. Na uloa foi no fali ima wala tie ai. Tu inat foi fam sinonga ia te ilato. Lale fam sinonga. E tolu fam sinonga i te tonu o le tispaia. Fam sinonga mo mua pol vanga mo mua fam sinonga. Fam sinonga su e lai whaia nei le langi. Le iai fe au angelu whalinga i sulfa fa upe ono mal fitu. Ua o mai le tu aso le fam sinonga. A mo lia o le fam sinonga e mo mua le fam sinonga su e. Ona iai le o vanga lo na lua o le fam sinonga. E ta o le fam sinonga i unga. To e o tangata le turi tua su e ai. Po fea le ia i unga te tau na fai. A umana mai le luma, wala wina i unga, vai hanga lon tolu lea.
ai whapena foi whamsinonga le atua. Le taimi nei, o lai whaia nei le whamsinonga le atua le langi. O lona I unga le whamsinonga susue, e fio mai Yesu, e au mai taui, o e ola, mai o le aoti. Na iaira me o tupu, o si tia tu nei le au paia. Whapeane le o tangata, o si au tama, o le lotu ia. O si au whaiwhiau o le launga ia, a le ale mea o le iai nei. Le ale mea o le a whano ai. O no walu lea I le unga o whamsinonga. Whaitau ai le tala o lo tama po lo tina, lau whaiwhiau, lo uso o le whaoleina. Nei whaitau le wai elo na tala anga atoa. Wai ai awa noa umana ave I ai e le atua, e talia ai le ala o whaatanga, e na ia te ena. I le unga o le awhi tausanga, vaenga lon tolu, o le alawi na I unga o le whamsinonga. E le aise tasi e oti ngungu, e te whaalonga wala wina lo suafa, pio se ata whaasolo I le langi, lo o langa atoa, ma wanoa umana o mai e le atua, e te usitai ai le atua, a le whaaleina oe e toiva ai e le pol nei, ma le hawa noa ma le una ina le anganga paia, ina ia whaola ia te oe ma lo ainga. Aina whamau lunga lo loto. Whamsinonga I unga o le awhaia e le au paia le langi. Whaupu e wha, na uloa foi anganga, oe ua vavai se ina o lato ulu, ona o le mau ia Yesu, le mau ia Yesu, le anganga valoanga, whalinga suriva whaupu sifulu, lea na e whaalongo iai, whaamatalaina o le tarako, o le manwhi ai, whaatangata o le manwhi ai, whaamauwhailonga o le manwhi ai. E le aso SAMOA e te le toi whaalongo I lo leo. So stangata e toi launga ina le whiau le te whaalongo e whasioti. La le aso e sau. Au e maua le hawa noa sa loto. Lo mawhaina e whaalongo e le upua le atua. Lona I unga. O e na le ifo il manwhi ai po lona whaatangata. Tusa pe tuli mainga. Tusa pe anga langa ina. Tusa pe tui le amo ai sunu. Le aso whaola inai. Le aso e ilo aire au paia o e na latou whaasiri Yesu. I mea umole nei o langa. Kau pue whana latou le talia foi. Le whailonga I o latou maulu po latou 5 tamtau. Le al whailonga. Whailonga o le sa. Whailonga le tua I e mana tua le sa pati. Te mana tua I lo maulu. 5 tamtau o le whatusa o le usitai ai. E inisi o tātou nei po. Whailonga o le whailonga al manwhi ai I le 5 taumatau. Aisea, e te iloa e se, e te iloa le aso na whai il tangata, ai te whewhe oti, te pala ai. Whailonga lea o e lo 5 taumatau. Na e iloa le finangalo le atua, ai te le iusitai ai. A le au paia o e na tu mo le atua ma le talia le whailonga al manwhi ai. Wo whai matupu whaatasi ma keriso, I Tausaga e afe. Whafonga le momolko ni to ono whau pue lua. Tau te le iloa ea, e whamasinoina le lalolangi, e le au paia. La tau ia o le a whaoleina. E tuina te ele whamasinonga le langi, whamasinonga I unga. La tau te iloa le mafuanga, o le whaoleina ai lea tangata, ma lea tangata. Tau te le iloa ea whau pue tolu, tātou te whamasino I angelu. Oi angelu. Angelu ia na pau ia satani. Tasi vai tolu au langi. La whamasino. I le aso. Tau te stile fia. Tele le atunu e tele tonu ia itu. Au tau whalongo le whiau. O e woti la tau tele iloa se mea. Sale moa I eltanga e ngoi a sauma iafi. Walewa na maliu sauma iafi. A lai whioa I a angelu satani. E peia o lai ola sauma iafi. Ina ia talitonu tangata. O le oti e alu seisi mea ai le maoti. Angelu le anga satani. Sa iel tangata Samoa na ave e itu. Petei atol Tausaga o ave. No usau Samoa ai saula na whamtalanga I le tio. Fesili tangata. E whapei ia angelu le anga ia na tau whio ai. Ai whai meilan tala.
e te le fia songi ai le manu leanga. Ai sea, ua ono afe Tausaga, e le i o angelu ia na Papu i le la au le ola. Ua matutua ua toe ina, ua matutua toe na feo, alo taofi e le atua, se i o le aso le whamasinoga, e whataunuu ai la toanga soli tu la fono ma le mea na whai. Tau te le iloa ea tatu whamasino i angelu na, e le whamasino ea i mea leo alanga nei i sea. Te le teimi e vevesi ei tangata i tutonu o le kalesia, na ole i whamasino lalolangi. Whamai le tualai mea tau te oha i whafo, whamasino le au paia, whai ma le amia tonu. O a mea e te tupu, pe a maea le afe Tausaga. Whafo, mo mua a uma le afe Tausaga, o te talaina sa tani. O lona lua, whalinga lua sulfa upu e fitu, pe a toa fo ia Tausaga e afe, o na te talaina ai lea, o sa tani ai le mea na pui nai o ia. Ale wingo lea upu. O toi tu mai leo ami o leanga, o toi sa loto sa tani, e whaila na pepelo. Whalinga lua sulfa upu e fitu, o le toi tu mai, o le au ami o leanga, whamel tipaia, o toi te tala ai sa tani. Au e te toe o e woti e le toe ore la tau se a toi a Tausaga e afe. Man tua na fio mai Yesu si tia lau paia. Au le au ami o leanga lena mo moiloa, le ua toi tuina ua uma le afe Tausaga. O lona tolu, alinga mtau pui le fultas, o mai wa wifo le ai paia mai le langi. Ai paia lai le langi. Le no fali i o le atua. Au le aso lea. Le a wifo ai lalo le ai paia. E leo le ai lai Jerusalema, a le ai paia lai le langi. Foi mai le po Ioane. O au fo Ioane na ulole ai paia le Jerusalema fou. Wa wifo mai le atua le langi. O saunia pes fata no fatane. Wa te wina mo lona tane. Fa fonga me tupu le ai paia le. Wa wifo mai le langi i le langi. Ona lea. Sakaria sulfa fe pe fa. E tu ona au i le aso i lunga le maunga o olive. Lo fea ngai mai Jerusalema i nganga e vaelua ina fo il maunga o olive. I te tonu i se sae ma sifo o le vanu tele lava. I le aso lea o le ali foile ai paia, le uma o le afe Tausaga. O le a vaelua ina le Jerusalema lae e le nu paia. Ma o le maunga o olive o le a vaelua ina e peo se vanu tele. E te atu le tasi tu o le maunga e le tui maunga, le tui matu, ma le tasi ona i tu i tonga. Fa mafolfola le maunga olive. O nā lui fole o le ai paia, e le mawhaina pai ai langa wanga sala lalang. Ai o pēa i lunga le maunga olive. Mai le tasi tu, te ati e le maunga ma le tasi tu, a wā lui fole ai paia mai le langi wai ai. Fa, nā lua tu ai leo Satani, e whaila na whaasese mulmuli. Tūlai mai nei tangata ia na oti ua le whaaleina i le unga le aftausaga. Ai vai atu le ai paia. Saulo Satani mwhai atu iai. Le aina mo tātou. Le aina o saunia mo oe mao. Na lato atu ai le li o le au paia. Whaafonga le whamtalanga tus paia. E alu atu fo i e whaasei nui tu e whaalalangi. Koku ma koku. E whaapoto iai latou le taua. Ua pei o le one o le sami i latou. Ona to atele. So umai masani na usau e waalele i New Zealand, le pō. Ma uwa ai mai le afe maafe o mōli. Inu umala ala whanga taitasi. Te whapeane lo o tū ai. Au mai le marosi. E me whai ai na la vai. Na abe lau whi au e whai ma la vai. Isi o atu nu pele o Samoa. Ma e fuanga na ae ti ngai pō taitasi. E le mwhai na alo le whi au. Le nganga toa i e ola malau tōlua malau whanau. E mai le upol tuspa ia e pei o le one o le sami. E pei o le one o le sami. Tō fia Samoa o le ai le nao ne one e pei o le sami. Na o le whamau lunga o lo loto. Te ena i le upu o le atua. E luatu o ia e toi whaile na whaase. Ua i la tau le mafolo lalangi. Ua la tau si o mia fo i toanga lau api e lau pa ia. Ma le ai ua wha pele ina.
Ona sila le melo na lima. Wala wina o i unga o le whamsinonga. Ele se tasi o ti ngungu. Ai e te whalongo le mafuanga o la e o ti ai. Palinga i luas fulwa e basu tas. Na uloa foi lo fali tele sina. Ma leo ti ai o Yesu Keriso. So sola ese le lalangi malangi o na luma. Ele i loa foi se me tu ai la ua. O awa sala, o awa amio. Si le fia le tu e o le ta ele o lo loto il nei po. La e tustusia e tusi. Whamawina le langi lo whamawalunga. Te ena le upu le tua. Fa upu es fulua. Na uloa foi o ena oti. Tangata nu ato mali. O tu ilumo le tua. Toi tu falua lea. Toi tu mai eila wa mio leanga o ela la susunuina. Ona fofola le o tusi. O fofola foi maltasi tusi. O le tusi o le ola lea. Fa fonga il foi pue sul tolu. Wa vae foi ele sami. E na oti sai ai. Wa vae foi ele oti ma se oli poltunga mau e na oti sai ai. E taitasi foi lato. Ma whamasinoina. E tusa ma lato a mio. Le aso le te tuto tasi ai luma o le tua. Ma e tali, e tusa o le tala le leina e whalongo iai. O na whamasino ina ai lea o e na oti. I mea wa tu sia i tusi. E tusa ma lato a mio. O lauina le unga. La e mafuaina e oti e whaavavau. Na e whalongo le upo le tua e mori mau ia te oe. I le aso whamasino ai te ena. Samoa. Se aso inga ese le aso. O ina e te iloa ai, le valeo mea sa e pala ai. Wale aini lotu, wale aini nuu, wale aini matai. Au ana o oe, ma le atua, ma le afi o luma. Te tonu o le ai, o iai le au paia ua whaalaina. Fafo le ai, o iai la tau o le afano e whaavau. Te mimu mua lea, le afsanga ia il whanau a tamu. Mai le amatanga e o mai le so. O e ola i te tonu le ai, mai o le aoti e whavau. O umana lawino i unga, pai mai te spaia o nā luifo leo le afi mai le atua le langi. Ua susunu ai a te ilato. O sunuina, le awami o le anga o e na lato le talia le upu a le tua. Samoa ai se te oti ai le haso. O le tia apolo fo ina fase seia i latou. O la foina o ia le pafi mal te io. Lo ia le manfe ai ma le profeta pepelo. Le asu sunu mai le aso. Pe anu fai tia tau ele sila le tua ni lotu. Lo sila le tua i ona tangata. O e alo lofa i ateia. O e usitai i ateia. Palinga lua sulfa o pusfulu e pua ngati ai la tu le ao malpo e whaavavau lava. Willie o le ele winga o le mea e whaavavau a o mua i ai le afi. Whaafonga le yuta mo mufa o pufitu. E peo so toma mko moro ma ai sa vangai ai. Fai taanga pe o la tau mulmuri atu inistino. O le watu mai ai la tau e whai ma whailonga. O fasaleina i latou i le afi e whaavau. Le afi le na mu ai so toma ma komoro. E leo toi mu nei walewa na pe. A lona whai unga e whaavau. Whapena le afi o le alafo i el whanau tangata. E whaavau e le toi tu lai. O la foina foi le oti ma se oli le pafi. O le oti whalua lea. Willie o ai latou o le amu ai le afi. Ai se tasi wai loa ua le tusia il tusi le ola. Te whafonga. Tangata mai tusia il tusi le ola al tamai mamoe. E sao. Ai alwa e longoa e le iai le tusi le ola. O lona winga e tele italiaina le tala le lei ai Yesu Keriso. Na i loa leo le afi lo tofi. I sisila oi la tauia. Palinga sutolu fo pe whama valu. Wala tu wifo fo il tarako o satani. O le ene tu inatu le pule il manfe ai Roma pope. Wala tu wifo fo il Roma pope. La le winga lupu.
o le aso sa o ma pope le ua fuli ia le lalolangi e tāpua i ai. E o ai loto asfitu la vai ala ua fuli i ai e tāpua i ai. Ua ifo fo i ai lātou, o i lātou uma e no nofo i lalolangi. O ai lātou na, e ua le tu sia o lātou ngoi le tusi o le ola a le tamai mamoe. Lātou uma e na ifo il manwheai, na ifo il whaatangata il manwheai, na whaalongo le tala le lei muli a he whaamaalo na loto. E te mū le afi le aso. Susuni nai lātou uma. O e neifo il manwheai po le whaatangata. O e wale tu sio lātou ngoi tu sio le ola alta mai mamoe. Pe mai tasi tangata ia te Willie, a pe atau whaamama o whaisi mamafa o mea. E leni hao mea o mea le atua. A o whei sili a te oe. O le whai au e tau tala sao ma batu le whionga le atua ia te oe. Po le whai au e mili oe i mea te le ila ai. A e bua i le afi. Ma lo o a inga ma lau whana. Tau tino e Peteru. A e sau le aso le li e peo se ngoi il po. E ma vai se nai le langi ma le ngolo tele. E tea ese ai foi o mea na whaiai. Ina ua mū. Wai loa e sa nisi. O mea umo lalangi nei e fausia i mea tau atoma. Atoms. A le aso lea. Ta lepe el tangata le atoma e tasia le uranium. Le pai pulu atomika na ma lepe ai sapani. A le aso lea. O le a te se ai mea uma. Atoma uma. Na whaia i le atua le planeta. Lalolangi ma le planeta. O le a pei o se alo yafi. O le toi aini papa maunga ma melt fatasi. Whaumatia ai le whanau tangata. O e le tusia le ola le tamai mamoe. Samoa le mafu anano whai atu ai. O le teimi te filifili ai mo le atua. Au e te filifili ona o le lotu. Filifili ona o Yusu Keriso malana upumoni. Le ia tusia lo ngoi tusia le ola le tamai mamoe. Tatou lotu e umai le olanga nei. Na o Yesu. Fai mai Yesu le Ioane sulvalu. Le melea no whanau mai ai au. O le melea no sau ai. Ina ia o moli mau le upumoni. Ai wa fia satani. Le hal meo la tupu ia satani. Sola. Wa fonga lo peteia mo mofa pe fa. E ui lava le maurunga le me te no fuai pe o la eto. A lele fetu. Tu ulo o fanga i fetu. Lo fetalai mai ova. O te lafo ia te oi lalo i lea mea. Ngalo ia satani. O ia fo i o la angelu na fai. La fo i fai i atoma. O na lelele sola ma le afi. Ai ma lepe ai lunga le ea. Ma to ulu i fo i lalo. Ai sau le aso le li. E pe o se ngaoi il po. E fafo se ia. E sau le taimi lai pupu atu o loto il manu Samoa ma ta alonga. Fia fianga. Siva ma ti fanga mea leo langa. Ai fafo sei. Ma vai sei nai le langi ma le ngolo tele. E te se sei mea na whaiai na ua mū. O le lalolangi foi. Ma ngā ruenga o iai. E susunu i na lava. Ma mai te stangata ia te Willie. O malo te olua ma whai pui ponga e whawavau. I te tonu o le malu o le matu e kalesia. Whawhela maua. Wai tu uso o le upol tispa ia. Le malu po le aingoa me lalo nei. O le asu sunuina. Ma lepe ma mua i atoma. E pei o le fasilau pepa. Le whaumatia i le aso. Pau le me mau ai o Yesu. Ma le testangata Willie. O la umama whai poipo. E taofi ai lo ainga. Samoa i le mawhai e se fasi o mea. O na taofi ai lo ainga pe au na malepe. Ta lepe a satani malepe. Se va na e fausia ia Jehova lo tua te au na ia te ia lo fatalitali manau na wati au dia mai le aso le tua te ese le langi no mo e li sua vai foi o mea na fai no mo la ta le apuso tatu iai lisi le fio mai o Yesu o mea e o mai ona vale ai le afe Tausaga o le atu fual planeta si tiela pa ia le langi fano umala o amio leanga
e uma le afe tausaga ona toe te talaina leo satani toe te tūla wa mi o le anga bifole ai paia ala te satani malana faasesē lea ai lea mo i tatou lauina o i uga ona aluifo ai leo le afi ma faaumatia Willie ai a tatou faafoga le molemau o Peteru ae faatalitali i tatou le lagifou ma lalangi fou pei o lana folofolo mai e mau ai le amia tonu lea ai o saunia Iesu faaaliga i le fulutasi faupuefā so loi esea foʻi e le atua loi mata uma i o latou mata e leai foʻi se toe oti po o se faanoanoa po o se auē e leai foʻi se toe puapuagā auā ua mavae atu mea muamua lou tofi na Samoa o le ola e faavao tuteiloa le lave tasi o faasili e tagata lana lotu faasili lana tapuaʻiga aua mai e le atua o le feʻau mulimuli e faaolaina ai oe ma lou aiga i le ola e faavao e lē toi ai se faanoanoa po se auē leai se toe pupuagā auā o mavae atu mea muamua lua le Peteru tolu sulufā o lenei le au pelē ua outou faatalitali ia mea o lea ia outou finafinau ai lava sa mo faafoga mai pe te sau le pō te alu le fale ma lou ita it's all right alu le fale ma lou ita ae toe sau se e faalogo i le iʻuga o ia mea uma ona e malitamata lea i le ata o le alofa loloto o le atua ua o mai ai le feʻau ina ia faaolaina ai oe ma lou aiga i le ola e faavao ina ia maua outou e ia ma le manuia ua lē ponā ma le lē matau le againa faaumatia le paneta nei le afi liu suavai i seia onoono lusululua faafofoga ua e pei ona tumau i o luma o le lagifou ma lalagifou o te faia fetalai mai ai ova faapea ona tumau a outou fanau ma lo outou igoa le a le igoa Isaraelu e a le igoa Isaraelu o le igoa ua manumālō ona o Iesu Keriso Isaraelu le feagaiga tuai Isaraelu le feagaiga fou o i latou uma na talia Iesu ua vea aperamo ma o latou tamā taʻua ai tatou o Isaraelu faaleagaga e perevalu faaupesefulu a mavae atu ia ona aso Isaraelu feigituai ou te osia laʻu feagaiga ma Isaraelu feagaiga fou o te tusia o tulafono papaaano o latou loto ma o latou mafaufau Isaraelu i le tino tusia tulafono e papamaa Isaraelu faaleagaga i le so o tusia i papaaano le loto ia e manatua le aso sapati e te faapaiaina ua e pei o lea masina faatoʻavaʻaia ma lea masina faatoʻavaʻaia i seia onono lotolo o lea sapati ma lea sapati e o mai ai tagata uma lava ifo mai o luma fetalai mai ai ova Samoa e lē iai le lagi se tagata faalogotā e o atu le sapati e faapea mai leai Iesu o au fetaalu lotu i le asā e lē iai le lagi tagata uma e sao i le ola e faavau e tusia igoa o tagata e usitaʻi i le upu a le atua lea sapati ma lea sapati Willie faafela aofo i le tausi le sapati io e tausi le upu a le pope ae le o le upu a le atua a faafeau le lotu i lalavaea o te asofitu i le igoa ae te tausi le aso muamua a Roma pope mai le atua o le asofitu o le sapati e o ai lalolagi fou mai mau pe ana si tou loa lo tou fāʻūʻū mai a te ai tou tilifia e lē saʻuupu o le upu a le atua e magaʻo ia e ola ma lou aiga i le ola e faavao e alana e ita ia te oe leaga ua lotu satani ma mai mea faapaupau ua pele i lou loto a o le asou a mai e le atua le feʻau mulimuli laga o loo i ai lana fanau i so o se lotu feʻau faelia
o le fe'au o le filifiliga. Mai le alanga Elia i profeta e valu se lau 5 paala a whalongo le nu o le tua o Israelu. O ai le tua tau te fili le sonei, po o ai le tua tau te una iai, po paala le tapua i le sa. Israelu a tō tapua i le sa i le tua le la paala, po o le tua le tapua i le aso fito o le vai aso. Fe'au o le filifiliga. Meltis pa ia to sau Elia. Ai sea, o le mea tupu i karamelu, leo le ato i tupu i le ungo lalang. Valu se lau 5 profeta e tapua i le la. Ai tasi mai se profeta le tua, e tapua i le tua i le aso fitu o le vai aso, malaunga ina le upu le tua. Po ngai o le tau alen tau i karamelu, fai mai apo Elia o oewa e whatinga ia Israelu. O lau upu lewa le timu ai, polonga Israelu tausaga e tolu malafa. E melitalia e lia, a apo e le o au, a o oe malou a inga, o au tau la foa i polo inga i ova, ai muri atu i a paala. Fe au na le so, le tala le leina le so, roi ai tangata Israelu, tangata o le atua i lotu ese. O e le fefe tu mo le upumoni. E le ustais polo inga tangata. Pa fonga ia Yesu i luma o Pilato i whamsinonga. O le mea nei na whanau mai ai au. O le mea fo ele nei, na o sau e lalangi. Ina ia o mori mau le upumoni. O i lātou lava o i le upumoni. E ma Yesu e whalongo mai i lātou i lo leo. A ele whalongo i le leo Yesu whafonga i Tesalonia. O lona sau e peo ngā ruenga satani le mana uma, whai longa ma wawenga pe pelo. Ea, ma mea wha se umo le ami o le anga ie a whano. O e wale tu sio la tau ngoi tu sio le ola ta mai moe. A wa la tau le ta lia le upumoni, ma le fia iai, ina ia whaala ina i la tau. Whafonga le tu sio Isaia, ma le alanga Isaia. Lufu wano whapelua, ina tō mai e o tau o pui. Tō mai o whai to'o le ai le Jerusalem fau. Ta tala mai whai te to'o le Jerusalem fau. Ina i au lufale mai le nuu ami o tonu. Nuu na tau ami o tonu ina le toto o Jesu Keriso. A le nuu o e tausia le mea moni. No whai ule le whalinga e sfulwalu fau pe wha. Val au le tua i lana whanau. Loo salau lotu ese. O whalongo fo le tasi leo mai langi o whapea mai. E leo le angelu le tautala. Wa umale alanga le angelu o fuatia le tua Papilonia wa pa maulalo. A le leo Yesu mai le langi. Le me fai se angelu na whai ngō tātou o sona nuu. E le imaliu mo i tātou. Na o Yesu e tō tasi. E ona le vala au lo nu ue. I o tau o ese i hata ia. Nenei whaatasia o tau i anang sala. Ma tau fisia o tau i mala o tau sao lo sao. Paul nei, ro i aile wala au a Yesu mo e. Mo oile tunu pele o Samoa. Toi tasi vai aso na whaumahina leo ni sami. Toi tasi vai aso na ele te langona leo. I whati ngā ia te oi po e tasi. Ale nau ngā le nganga e tasi. I e whaaleina o e malu ai ngai leo lai whaapau. Wafio Yesu le langi. Ai whetala Yesu e leo ngā le tino i se mea. Au upu o te whai atua ia te utou. O le nganga ia, o le ola fo ia. Ma te elu sulfa, whapu sulfa. E tala ina at fo ile nei tala le lei o le malo. I le atu lau uma. E whai mamori mau inu uma. O na o mai ai lea o le ngata anga. Pele titi a Samoa. O lo au mai e le tua i lau lavanga ngana. O le whi au muli e le tua. Te to fienisi le nei malu. E le whewheu stai le tua. Mo muli a Jesu Keriso. Pai mai mo muli o ane lufa upe ono. O se whapea wai loa o ia. E te tau o na sabali o le nga tangata.
whape o le savali o ia. Luka fast ono fa mai o le masani a Yesu. E alu le sunako po le whaisai le sapati. Aona e talia Yesu. Te le te whape atu Yesu. Alu la o i lau sapati. Langa au alu e tausi la sal pope. SAMOA le ai. Ele istanga whape na e sao le lani. Lato uma e talia Yesu. E muri muri a Yesu Kiriso. Whaine whape ane lo loto il po nei. Yesu e. Lo wola mo oe. Pe tasi le aso pe Tausaga pe se lau Tausaga o te ola. O lo wola mo oe. Whaine sau ia Yesu le po. Whatali Yesu mo oe. Mo oe tama. Mo oe tina. Mo oe na fua ina ia maliu i kare vahio. Ina ia ola malo ai. O le tamai maha moe le tua na whasia. Talu o na whawaina o le laulangi. Mai taibi o le wawau. Nei a taua veina. E ele aso i liu tino tangatai. Mama liu mo oe mau ina i taola i le ola e whawa. Mwhai ana e sau i Yesu nei po. Yesu e o lo wola. E tu ina atu mo oe. Te lai le fionga le tua. O le mele nei wa iai le ono sai o le au paia. O le mele nei wa iai e tausi polo e ngā le tua. Ma le whātua tua ia Yesu. O iai whanau o le tua i lotu ese ese. E alo lofa i le tua. Te mwhaina e sau ia Yesu ma e tau tino mo Yesu. O lunga o maunga i lalo vanu e te savali ai mo ia. Se i ona tini le langi le whamoe moe. SAMOA i se ai te oti ai. E le saunia le afi mo oe ma lo to lua ma lo whanau. Saunia le tua le afi mo satani mo na au. E a whai e te oti ai. Ono le whamau lunga o lo loto. Nei pōmu whaina e sau ia Yesu. Lo tofi le ai pa ia. Te talai Yesu o te alu o te toe sau. Ina ia iai o tau. Ile mea o te iai au. Lo tofi na SAMOA. Ma lo ainga. Ma siau whanau. Le aso e fio mai a Yesu Kiriso. Kare vario na maliwa i le alo e totas. O le tau o lo whaltanga. O so se tasi e talia o ia. Ma muri a te ia. Ma ustai a te ia. E peru e lima whaupueiva. E vea o ia matupunga o le ola e whaavau. Ia i lato uma o e usi ustai a te ia. Mata. E mwhaina e tū i le pole nei. Tū whatasi maa. Tū fo ia o nei mo Yesu. Po le ala uloto e le taulia. Tū mo Yesu ma le upumoni wa e whaalongo ia. O sa ili e Yesu lana whanau. O e alo lofa i hateia. O e usitai i hateia. To e se tasi e fia tūlai so se mea o te li te tala. Lo mātou ta mai o i le langi. Mātou te lei tūlai o no stangata. Mātou te lei tūlai o no se lotu. O mātou tūlai il pōl nei o na o oe Yesu. Na o oe na maliu mo i mātou. Na o oe to tasi o iai le ola mātou te ola ai. Na mātou le fefe ai le tūlai mo la o fio. Tau atu i ate o Yesu mātou te alo lofa i ate oe. A whai o inisi alo o ala ala pe i lalo. E ama ia i latou lau whaaltanga. Lo mātou o tua o te sila sila le vai vai o tangata. O mātou o na o se fuefu o le ele. Ai e lofa apa mai le langi. Si tia lau no. E lata lata i ate oe. Ma saunia mo na aso e te fio mai ai. Ia vi ia lau suafa Yesu. Ia vi ia lau suafa e whavavau lava. Amen. Tatou alala mai lalo.